Mejuah-juah man banta kerina, kam kekelengen ni Tuhan, i bas berngi enda, seh kami enda kita ku bas podcast i bas berngi enda, ras i bas berngi enda, ope denga silakoken acara i tengah-tengah podcasta, sibagiken me enda kata Tuhan, ras ope denga sibagiken kata Dibata, si jadi pengantar kari i bas kita acarata berngi enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas berngi enda, enggo ka kami banci jumpa bas kerina acara si enggo iaturken gerejaNdu. Ras i bas berngi enda Tuhan, ate kami megiken kataNdu, ope denga kari iterusken ku acara podcast si jadi dalan-dalan gerejaNdu guna erberita ku belang-belang GBKP enda. Tuhan, i bas kata enda pe Tuhanlah si erkuasa, gelah kataNdu pe kari banci jadi nambah pengangkan kami kerna kerina sura-suraNdu. AjariNdu kemahenNdu, gelah banci ikatakenna sue ras kerina sura-suraNdu, Tuhan. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca. Erkiteken Yesus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas berngi enda, i bas acara podcasta, ibuat i bas Heber 10, Heber 10 ayat 24 seh ku ayat 25. Heber 10 ayat 24 seh ku ayat 25, batang belinna si deherilah Dibata. Ayat 24 enda bagenda kata Tuhan, "Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen bagi si bahan piga-piga seninanta, tapi lebih asa si e lah siah-iahenlah kita, sebab sieteh maka wari Tuhan e me wari kerehenNa reh me." Terjeng jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina, i bas berngi enda rikutken i tengah-tengah gerejata, kita akan memasuki musyawarah ngawan, enda ipilih me enda renungan siakap kami enda banci kari jadi sada pergegeh bage pe sekaligus pengangkan i tengah-tengah gerejata, bage pe kari iperjelas ka kari mulihi i bas acara podcasta, i ja kita akan memasuki musyawarah ngawan. Jadi dalan-dalan kerina selaku ngawan ni perpulungen, bage pe kerina serayan-serayan Tuhan, berkumpul bersama, mengevaluasi bersama, ngidah kekurangan bersama, ras uga kita radu-radu me enda kita lalap mpekena-kena gerejata, si mungkin i bas pendalankenna, banci ka mungkin sidah lit kekurangan ras si debanna, bage pe banci ka sidah kai kira-kira si banci sipekena guna jadi kiniulin i tengah-tengah gerejata, subuk i tengah runggunta sekalak-sekalak. I bas kitab Heber enda lit dua poin si menjadi penekanan, e mekap, sikeleng-kelengenlah ras sisampat-sampatenlah, dan jelas kal katakenna ndai, ola la kita reh ku perpulungen. I bas perkembangan gerejata, usur me enda terjadi mungkin perbedaan-perbedaan pendapat dalam rangka muat si mehuli. Tapi iakap kami i bas berngi enda, sue ras i bas kitab Heber enda, ngajuk dan ngenen bahwa kita enda adalah keluarga. Kita la luput i bas kerina perbedaan-perbedaan, ras i bas musyawarah ngawan enda lit usur si menjadi tren, kita tidak berbicara di depan, tapi kita justru berbicara di belakang. Padahal wadah, ingan kita memberikan masukan-masukan guna kiniulin i tengah-tengah gerejata, enggo me enda iaturken gerejata. Bagi nina i bas kitab Heber enda, ola kita la reh ku perpulungen. Mungkin lit kekurangan si idah, labo ka enda jadi dalan-dalanta, lanai muat bagin. Kita akhirna membatasi kerinana kehadirenta, lit ka pe gegeh si ibereken Tuhan man banta guna ngkelengi gerejata. Mungkin hanya masalah perbedaan-perbedaan si idah, akhirna kita pe enggo membatasi dirita, nehken kerina masukan-masukan si mungkin banci jadi kiniulin i tengah-tengah gerejata. Melala mungkin banci sipekena, melala mungkin si denga lenga ka siakap pas. Tapi kita adalah keluarga besar i tengah-tengah gereja GBKP enda, keluarga besar i tengah-tengah runggunta. Melala kal kita situhuna la muat bagin. Tapi akap kami i bas berngi enda, i bas kita kari Arih-arih muat si mehuli. Musyawarah ngawan menjadi wadah dalan-dalanta selaku keluarga i tengah-tengah runggunta, gelah mari kita memberikan masukan-masukan dengan kasih sayang, pengambilan bahasa-bahasa yang tepat, karena kita bas gereja enda kerinana sada keluarga. Musyawarah ngawan menjadi dalan gerejata untuk dapat memperbaiki apa yang menjadi lebih baik untuk hari-hari ke depan. Iajuk kami kal kam kerina, kam kerina keluarga kami, orang tua kami, turang senina kami, bas belang-belang GBKP enda. Mari berbicaralah kita. Mari sipekena gerejata. Musyawarah ngawan enda jadi dalan-dalanta untuk berbicara, nehken keleng ateta. Ola kita ngerana darat, justru kita bukan menasehati, tapi kadang-kadang memfitnah, berbicara tentang kekurangan. Si erbansa mon-mon lupa kita. Kita mengenal Tuhan dan kita menjadi bagian keluarga Tuhan bas runggunta. Jadi, marilah kita berbicara dengan keluarga si idah mungkin ia selama enda penuh dengan kekurangan. Lit program-program biak si man pekenan, tapi si idah enda menjadi bagian keluargata. Ola kita la reh perpulungen, karena wujud keleng ate Tuhan bas gerejata, si mungkin pendalanenta, selaku kita pe manusia-manusia terbatas, musyawarah ngawan enda pe iakap kami menjadi dalan-dalanta lalap mpekena gerejata. Seri bas perpulungen i tengah-tengah bas kitab Heber enda, iajuk ia untuk ola la reh ku perpulungen. Mari reh kita sibaba kerinana ide-ide, masukan-masukan. Ola kal pernah siakap kita bukan menjadi bagian dari runggunta. Mari i bas enda kari muat arih si mehuli, reh kita ku perpulungen, sisampat-sampatenlah kita. Bereken nasehat pe, lit pe perubahan-perubahan si mehuli, enda pe kerina dari kita untuk kita. Selamat musyawarah ngawan ning kami, man kerina kita i belang-belang GBKP enda, gelah enda pe jadi dalan-dalanta untuk selalu mpekena-kena dahin-dahin Tuhan i tengah-tengah GBKP enda, bage pe i tengah-tengah runggunta sekalak-sekalak. Enda menjadi motivasi man banta, Tuhan si masu-masu kata enda ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan i bas berngi enda, bagi bas kitab Heber ngajarken man perpulungen, gelah reh ku perpulungen, reh ku kebaktian adi bas konteks kami bergereja. Usur kal kami, Tuhan, lit kami mungkin la tepat, lit mungkin perbedaan-perbedaan pendapat, si mon-mon lanai ka kami reh. Enda i bas minggu-minggu si bakal ilakoken kami musyawarah-musyawarah ngawan i tengah-tengah GBKP enda, i runggun kami sekalak-sekalak. Reh kami, Tuhan, bereken kami nasehat kami, berpalasken kekelengen. Kune pe idah kami me enda kekurangen, keluarga kami me enda kerina. Je tande kami Kam, Tuhan, bas GBKP enda, je tande kami Kam bas runggun kami, harapen kami, kerehen kami, masuken kami, dan dalam rangka kami arih-arih muat si mehuli e, erhulinalah kal kari dahin-dahinndu si banci ilakoken anak-anakndu i tengah-tengah GBKP enda. Enda me toto kami, Tuhan, iterusken pe kari ipebagesi i bas acara berngi enda. Tuhan ka si serta, Tuhan si masu-masu acara podcast kami berngi enda, radu ras kerina narasumber kami, bage pe host kami, bage pe kerina si terlibat i bas acara kami berngi enda. Terpujilah Kam, Tuhan, erkiteken Yesus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Ya, mejuah-juah, selamat malam man banta kerina, perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan, i bas berngi enda, seh ka kita i bas podcast GBKP, i bas tanggal 10 Maret 2025, alu tema Arih-arih Muat Si Mehuli, dalam rangka kita ngelakoken dahin pelayanan gereja, e me musyawarah warga Runggun, Sidi Runggun. E maka i bas berngi enda, enggo reh narasumberta, janah i bas paksa enda kari kita ifasilitasi guna tole ngangkai, kerna uga kin harusna kita ngelakoken musyawarah runggun enda bage pe langkah-langkah si harus silakoken janah kai tujun gereja kari untuk ngelakokenca. E maka i bas paksa enda enggo hadir narasumberta Pendeta Calvinsius Ginting Jawak bage pe Pendeta Adinata Ginting. E maka, i bas paksa enda ate kami nungkun man bandu, Pendeta kami, Calvin, kai kin erti musyawarah warga Sidi Runggun, janah kai kin nge enda palas teologina maka enda silakoken i bas tengah-tengah gerejanta? Ya. Bujur, mejuah-juah man banta, kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan, salam sehat, mejuah-juah man banta. Jadi, tek kami, maka dahin enda, musyawarah warga Sidi Runggun enda, enggo me enda semal silakoken, e me dalanta jumpa, dalanta pulung, ncidahken kinirsadan i tengah-tengah gerejanta. E maka gelarna pe musyawarah. Beda ka nge enda ras adi pake nde istilahna sidang. Sidang, ya. Jadi engkai maka musyawarah? Ia i jenda lako arih-arih kita ercakap-cakap, ngerunggui dahin-dahin gerejanta si enggo idahiken, bage pe si bakal idahiken ku lebe enda. Jadi, gelarna pe musyawarah warga Sidi. Jadi, si utama kel i je e me peranan, partisipasi anggota runggun. Iya. Anggota runggun gereja. Jadi, ia ngidah ngenen kai-kai si sada tahun enggo idahiken, ras kai-kai sura-sura ku lebe enda. Jadi, e me ngatakenca, kita mengadopsi budaya Karo, runggu. Maka kai-kai saja pe dahin i bas kalak Karo enda dah kam, si pemenana kel ilakoken runggu. Iya. Runggu. Kai e ngatakenca, meherga kal kalak kerinana bage. Jadi, istilahna pelibatan, melibatkan semua orang untuk berpartisipasi. Iya. Ras tole pe e ngatakenca maka gereja enda labo piga-piga kalak saja ngenca punana, tapi enda kerinana, kita me ersada ipepulung Dibata guna majekken kula Kristus. Jadi, man banta sekalak-sekalak enggo ibereken pemere si pelain-lain. Jadi, tentuna lit i je sebagai majelis, e me pandita, pertua, diaken, lit ka me i je pengurus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, bage pe anggota ngawan ni perpulungen. Iya. Ras enda ngatakenca labo si ganjang teruken, tapi enda ngatakenca rikutken baginta si pelain-lain ndai, ersada kita majekken kula ni Kristus. Gegeh bas aku kurang. Gegeh bas teman lit. Si persada gegehta enda gelari sinergisitas. Sinergisitas. Bersinergi. Jadi enda palas teologina. Bage, bersinergi. Jadi kita pe ngidah adi bas Pustaka Si Badia pe, ma benaken pantekna perpulungen, Ya. Pantekna perpulungen. Kerina perpulungen e kalak si enggo tek man Jesus e pulung ras-ras. Ya. Je me ia arih-arih ras-ras. Lang ma banci min ndai rasul-rasul saja lalap pulung, iberekenna perentah man anggota-anggota perpulungen. Ya. Tapi enda lang, pulung ia ras-ras, guna ncakapken. Ise si sakit, kai si ban, kai si lakoken, kerinana. Jadi tek kita, maka meherga kel i adep-adepen Dibata kerina kita, jenari arah tep-tep kita sekalak-sekalak, gegeh kuasa Dibata e erdahin guna majekken kula Kristus. Iya, jadi situhuna enda gelah ula si ganjang teruken ras kita seri kerina, bage pe secara budaya ndai ya, Pendeta, bahwa kita ngelakoken budaya enda erkiteken runggu, jadi ertina klop lah antara palas teologi ras budayanta. Budaya, oh, iya. Tradisinta. Iya, jadi, adi bas gerejanta dahndu ngelakoken musyawarah warga Sidi Runggun enda i bas bulan Maret. Payo, payo. Kai nge enda kawitenna ras dahinta secara sinodal, engkai maka i je itetapken? Oh iya. Adi bas tata gerejanta situhuna isuratken Si melawenna nge ndai. Si melawenna, ya, kata si melawenna. Iya. Dilaksanakan sekurang-kurangnya pada bulan Maret. Iya. Iagendaken i bas adina, bas tahun enda ma tanggal 23 Maret. Maret. Jadi bunyina i bas tata gerejanta, sebagai acuan saja, sekurang-kurangna semelawenna min i bas bulan Maret. Ertina bagenda. Enggo dung kita Natal bulan Desember, banci jadi la nge kin lit waktuta erbahan laporen. Iya. Enggo sibuk. Masuk kita ku. Jadi, so laporenta e per 31 Desember nge, i bas sada tahun e. Iya. Bage. Jadi, ianggap enggo cukuplah waktu sekitar 2 ku 2,5 bulan nikapken laporen. Oh, sebab je kari enggo bersikap kerina, pengurus PJJ, runggun gereja, ikut seksi-seksina kerinana, bage pe kategorial, iya, ipersada kerina laporen enda. Jadi dianggap sada bulan ia nikapken laporen e. Iya. E maka ipepulung, ipersada. E maka sebulan ka sebelum sidang ndai, enggo bereken ku sektor-sektor. Gelah banci icakapken ras-ras. Sada bulan. Bage. Sada bulan labo sada wari atau sada minggu ya, Pendeta, ya. Lang, gelah lit waktuna sikap. Gelah ula sura-suranta gelah ola kita meros, ola kita mekarus. Sebab bagenda, i bas ngelakoken musyawarah warga sidi runggun enda, je me kita kerinana muat referensi, Iya. bahanta guna nusun program tahun depan. Nah, sebab program me enggo dung isusun, situhuna, ya. Iya. Enggo kita erban apen-abel. Iya. Erban apen-abel. E maka enda salah sada. Tapi dikune lit sesuatu si ianggap kita krusial, perlu mendesak, banci nge sibaba minter ku sidang runggun berikutna. Berikutna, ya. Jadi balah Maret kita musyawarah warga sidi, sidang runggun bulan April, ndai me enggo siklasifikasiken apa ia menyangkut umum, kesekretariatan, keuangan, marturia, koinonia, diakonia, usaha, ras si debanna. Dikune lit siakap kita usul-usul bas anggota perpulungen e, musyawarah warga sidi ma dahinta menampung saran dan usul dari perwakilan. Jadi, bage kap bas tata gerejanta. Adi 100 kalak ia, 100 anggota sidi, Ya. Sistem langsung. Ya, la perwakilan. Ikut, ya. Ya. Kerina ikut ras perpulungen e. Ya. Tapi dikune di atas 100 ia, gelahna fokus, e maka ban perwakilan, ma bage, Ya. perwakilan ntah 10 kalak per sektor di luar serayan. Ya. E maka em kari si runggu e. Jadi, bage me, kerna persiapenna nge situhuna makana ilakoken sekurang-kurangna ningen bulan Maret. Bulan Maret. Jadi, mungkin tah banci ka berendu masuken, Pendeta, lit ka idah kami piga-piga runggun dalam mempersiapkan menyusun laporen ras terkhusus untuk memverifikasi keuangan, adi idah kami i je rusur terkendala agak lama, agak ndekah ia. Jadi, ntah lit nge enda si enggo pernah itahndu untuk ngelakoken si enda gelah verifikasi enda pe cepat ia gelah tersehi, sebab piga-piga runggun idah kami enda ka jadi kendala. Laporen enggo masuk, tapi ketika verifikasi, agak ndekah, sekitar 3 ku 4 bulan ia memverifikasi. Jadi ntah lit ka banci kari iberendu masuken bage ntah man runggun-runggun si e ka jadi kendalana. Jadi, untuk kerinana bahan musyawarah sidinta, tentuna guna pelaksanaan program-program evaluasi kerinana, e kenca tutup buku nge enda maka banci ilakoken pengurus. Ma bage? Iya. Kesemalen bagi sedekah enda ingan kami pelayanan, sebab tim verifikasi enda ma masa kerjana lit seh 2 tahun. Iya, iya, seh 2 tahun. E maka waktu pengalaman kami, bagenda ban kami gelah ia enggo banci ndekah waktuna erdahin, sebab melala data si man kelolan, ya, kelolanna ma bage. E maka, kelak enda kenca angkat SK iserahken man bana. Jadi ia enggo bagi waktu, banci nge per semester ia meriksa apa lebe, verifikasi lebe. Verifikasi, ya, per semester. Ue, untuk data-datana. E maka kari igabungkenna ras kenca tutup buku per 31 Desember. Iya. Bage maksudta. Jadi ula pada si timai kal adi i je ka kin si kendala, ya, pulung kerinana. Sebab melala kal data. Bagi bejelimet ka kal tim verifikasi satu fungsi, ada kam cocokkan kerna buku kuangen, arus kuangen runggun. Pepulungna ka memoah sada tahun, cross check data, dah kam mehuli kele, ma capek andai. Jadi, tim verifikasi tentu fungsi waktu bas runggunta, ia cukup sikap bana. Ia per 3 bulan sekali, cicilna bage maksud kami. Bage. Jadi, la timena seh dung. Sebab banci ka kari terkendala, la ka siarsipken ka momo ndai, enggo ka bene kai nin kerinana bage. Jadi, ia, e maka kuakap labo terlepas i bas apa nari enda arahen runggun gereja, BPMR nandangi adi lit kin i je guna tim verifikasi ndai bage kap kami. Jadi, karena si e si memungkinkan ia membutuhkan waktu yang cukup panjang, jadi tentuna durasi erdahinna pe cukup panjang ka. Ue. Jadi banci nge maksud kami, balah umpamana enggo ku bulan 8, si persegi tim verifikasinta. Enda data, ninta umpamana. Jadi kari terakhir ia, lanai mbue kal si ban verifikasi, na per semester lah banna, lanai beratsa. Ya, per semester ya, banci erkedungen. Ya, banci erkedungen. Enda masuken si, ya, banci lakokenlah ya untuk setiap runggun-runggun i ja kari melala terkendala i bas masalah verifikasi. Iya. Bujur Pendeta, e maka i jenda enggo ka hadir Pendetata, Ketua Klasis Sinabun, Ginting mergana. Sepengidahndu selaku kam Ketua Klasis i Klasis Sinabun, kai-kai saja nge enda si enggo ipersiapken BPMK selaku motivator lah untuk runggun-runggun untuk ngelakoken musyawarah si di runggun enda bage? Ya. Mejuah-juah man banta kerina, bujur Pandita. Jadi, rikutken konteks kami, Klasis Sinabun, maka memang enda ndai baru denga kita orientasi, orientasi klasis Kamis pertama bas bulan Maret enda. Rikutken kebiasaan orientasi, tentu kita mulai arah almanak, tah pe kalender gereja. Jadi, enggo teridah maka bas almanakta, bagi nina Pandita ndai, memang per tanggal 23 Maret harusna enda enggo terlaksana kena musyawarah warga sidi runggun. Janah enda tentu kami bas BPMK enggo menghimbau ku runggun-runggunta guna banci nikapken laporen ras sidebanna rikutken kalender enda ndai. Hanya saja memang, bagi kebiasaanlah piga-piga runggun lit ka nge enda memang la ka sesuai ras kalender gereja ndai. Kami Kira-kira kai alasenna? Menurut laporen, ya bagi si ndai terkendala bas penyusunan laporen, ras tim verifikasi, ya tentu melala denga kendalana, maka la ban kami bas bulan Maret nina. Lit ka memang piga-piga runggun, puji Tuhan enggo mulai terlaksana, ya. Terlaksana, ikut ras bas kalender gereja, bage, hanya lit ka memang beda minggu. Lit ka malah mendahului, memang pas, bagi ninta ndai me, selambat-lambatna memang bage biasa. Berarti bulan 2 pe lit ka nge si enggo ngelakokenca bage ya. Rikutken enda ndai mungkin minggu kedua kari enggo lit ka, padahal minggu keempat enda minggu ketelu, lit ka minggu kelima bage. Tapi kami bas BPMK memang menghimbau gelah ula min sempat ndauh kal bas bulan Maret nari. Paling tidak 2 tah 3 bulan lah maksimal enda enggo ilakoken musyawarah i tengah-tengah runggun. Maka gundari menurut laporen arah orientasi, piga-piga runggun enggo sangana ersikap bas penyusunan laporen ras enggo erdahin tim verifikasi. Jadi bagem bas konteks kami Sinabun. Iya, bujur Pendeta. Jadi situhuna terus igaungken ras pe ipantau kang. Janah apakah lit i bas BPMK nari, selain mengajak tah pe menggaungkan, ya kam pe hadir kang i bas musyawarah e, gelah tandana kam pe berpartisipasi. Tah lit nge enda bagenda iaturken i tengah-tengah klasista. Iya, bas klasis Sinabun kami merenda lima ya, gundari tading empat BPMK, masing-masing lit bagi pendampingan. Pendampingan, ya. Runggun si idampingi bagi kami Ketua BPMK, lit pitu runggun wilayah dampingan kami, si memang dalam konteks untuk musyawarah situhuna, em tanggung jawab guna menghadiri. Ya. Dekune memang bas tata gerejanta memang la lit kata pendampingan harus wajib ihadiri, tapi dekune lit undangan bas runggun nari, upayaken kami untuk hadir, mendampingi pelaksanaan musyawarah ras tentuna ya kita hadir guna banci ngelayasi, sebab piga-piga mon-mon perdalanen la ka bagi arusna mon-mon erkiteken kurangna persiapan ras kurangna mungkin pemahaman kerna arti musyawarah bagi musyawarah, ya. Pandita ndai, iya, bage akap kami. Iya, iya, Pendeta. Janah kam selaku ketua klasis tapi BPMK, kai nge idahndu potensi si banci sibuat, sigali arah kita ngelakoken musyawarah warga si di runggun enda dari berbagai aspek misalna. Maka enda situhuna potensial, ntah enggo nge lit pernah idiskusiken ras idahndu. Ya. Jadi rikutken musyawarah biasana enda menghadirkan orang-orang yang memang mewakili keterwakilan daripada perpulungan. Bagi nina pandita ndai, rikutken jumlah saja, adi memang lebih dari 100, 100, ya. Lit wakil tiap sektor si iutus. Mon-mon memang adi melibatkan makin banyak orang, justru makin melala usulan-usulan, tah pe masukan-masukan si akap kami menarik, mon-mon guna igumuli lebih lanjut oleh BPMR tah Majelis Runggun untuk banci enda konteks runggun lah misalna ngerana, dengan adanya musyawarah, potensi ada ide baru, tah mon-mon banci ia punya pengalaman di luar babana ku runggun. Ku runggun. Banci jadi enda hal si justru banci memotivasi ka runggun e untuk berkembang. Jadi ya potensina akap kami termasuk memang hadir nge piga-piga kari perpulungen tah bas musyawarah e, si mungkin bagi ninta ndai mengutarakan pendapatnya dengan lugas, baik, lit ka pang ngerana, mejile kin banna bagi temanta ari-ari muat si mehuli, ya. Pas penempaten kosakatana mon-mon bage. Banci, jadi lebih terbuka adi melala si muat bagin bage. Tapi adi saja kari jelmana si ngerana, ce mon-mon la ka bo ya menarik, menarik, mon-mon. Ya. La ka bo tentuna membangun jadina ku musyawarah e. Jadi, iya. Oke, jadi uga nge akapndu, dahndu adi sidah gerejata i bas pelayanan, uga nge partisipasi kaum muda. Sebab dahndu kai pe ceritana, kaum muda enda ntah pe permata lah ningen, dahndu sangat potensial kal untuk ndahiken dahin pelayanan. Uga nge enda ntah lit nge enda pernah idahndu ntah pe lit nge enda masukan-masukan i bas BPMK Sinabun untuk melibatkan anak-anak muda kita. Sepanjang pendampingan kami, jadi bas wilayah Klasis Sinabun, ya, partisipasi kaum muda sudah cukup baik. Artinya, keterwakilan bas, ya, bagi ninta ndai misalnya 10 ku 15 kalak si mewakili sektor, hadir kang mon Permata je, ibahan bagi kategorial. Oh, kategorial termasuk, ya, anak-anakta Permata, guru-guru KKR, keterlibatan mereka bas musyawarah e enggo cukup cukup tinggi, ya. Janah sumbangsihna pe melala. Ya, termasuk ide-ide bagi misalnya mengarah ku enda misalnya mengikuti teknologi, perkembangan teknologi, misalnya pengadaan LCD, terus enda pe enggo masuk ku kita soal katekisasi online. Jadi via Zoom. Via Zoom, via WA, video call, bage, video call. Enda pe enggo iusulken. Jadi memang bas klasis memang secara kelembagaan lenga bo lit keputusan si bahan, tapi memang rikutken situasi kebutuhan yang ada, ya. Masukan e justru lit bas kaum muda nari ras perpulungen si memang melihat ini peluang untuk kita lanai terkendala bicara lit si atena erlajar dengan jarak jauh. Jangan jarak jauh ya. Iya, iya. Enda menarik kang memang. Tanpa disadari, sebab pengalaman pe bas runggunta, terutama ya mungkin adi kota biasa ya katekisasi via Zoom. Si menarikna ia orang luar. Bas runggunta i Brasagi Kota, ia kalak Estonia. Jadi katekisasi itu via Zoom dan ya, e pe menantang kang man banta pelayan untuk mempersiapkan diri, ya, secara bahasa lebe. Padahal lenga bo isepakati, jadi ngatakenca maka lenga pe masuk, tapi dimasuk kari ku musyawarah ngawan sangat terbuka ya. Ras tertantang kang gari misalna serayanta untuk menggunakan alat-alat teknologi. Teknologi, ya. Bage ya, lanai lit alasan aku la kuangka, misalna bage ya. Pas, Oke, Pendeta. Jadi adi misalna pe langka, mungkin anak-anak muda kita bisa Ya, mendampingi serayan kita bas penggunaan media misalnya. Iya, jadi sejauh enda ka pe Pendeta, uga nge akapndu kerna mengupgrade datata, ngawanta, apakah enggo nge maksimal? Sebab dandu harusna bas laporan itu kan masuk big data ya. Jadi uga nge idahndu apakah memang wadahnya i bas laporan musyawarah runggun enda itamaken atau uga? Ya. Harusna enda wadahna, musyawarah enda wadah kita memperbaharui. Ya mungkin pasti lit perbedaan, misalnya 2023 reh 2024, lit pasti lit perubahan-perubahan. Lit je perpulungenta si idilo Dibata, lit ka perpulungenta pindah, misalnya justru bas musyawarah e me data, big data e harus itampilken. Sebab kai pe ninta kari bas musyawarah, adi kita tidak berbasis data, bagi cakap-cakap kedeng ngenca kari. Tapi justru musyawarah kita punya data yang kuat untuk kita banci enda memberikan usulan, ide, masukan guna itampung bas sidang runggun pe pagi, berdasarkan data lah kita ngerana lah. Ya tentuna lah awang-awang begitu. Jadi memang enda me wadahna akap kami ketersediaan data enda me perlu seh ilaporken jadi laporan musyawarah. Musyawarah, bas musyawarah e bagi. Iya, jadi situhuna sangat potensial lah musyawarah warga si di runggun enda untuk melihat potensi si lit i bas perpulungenta. Jadi lanai kita mesera muat si kai gelarna data-data si penting ya, i tengah-tengah runggun. Iya, bujur man bandu kam pendeta kami, i jenda enggo lit piga-piga enda si mereken salam mejuah-juah i bas Facebook GBKP, Budi Purba. Mejuah-juah Lau Baleng nari. Dauh ya Lau Baleng. Mejuah-juah. Bage pe Iriani Sinulingga enda bibi enda. Ia Jibuhara nari. Iya, Nora Emeritusta. Mejuah-juah, man kam kerina pendeta tetap semangat menyala terus. Ula menyalasa bi bage ya. Tuhan si masu-masu. Bage pe Seba Sembiring. Salom i bas Bajem GBKP si Gedang Pinem. Runggun BTT Klasis Tiga Binanga. Ya, salam kenal ya. BTT enda kai nge enda pendeta? Baluren Tumpang Telu. Oh, Baluren Tumpang Telu. Iya, iya, iya. E maka kekelengenta pe i bas Ranti Ginting, salam mejuah-juah pendeta kami Tiga Panah nari. Iya, mejuah-juah man bandu. Bage pe kekelengen kami Adelina, juah-juah pendeta, juah-juah. Bage pe kekelengen kami termasuk penggemar berat, e me Krismanto Tarigan, Runggun Parindu. Oh, Parindu. Parindu e ja e, pendeta? Kalbar. Kalbar. Oh, Kalimantan Barat. Kalimantan Barat ya. Oke. Ya, mejuah-juah ya man bandu kekelengen kami. Bage pe pendeta kami Join Ginting, Munte. Mejuah-juah, disapana ingan pulung. Kekelengen kami ya, bage pe Meya Barus, mejuah-juah Kupang nari. Iya, luar biasa. Kupang nari. Ada berencana ke Kupang, Pendeta? Oh, iya. Doakan. Kita doakan ya. Bage pe kekelengen kami, ingan pulung. Ya, ini saling menyapa ya antara Pendeta Join dan ingan pulung. E maka ingan pulung, cocok waktuna pendeta, kami pe pas sangana PJJ, topikna musyawarah warga sidi runggun. Ya, enda topik untuk PJJ minggu enda ya, dalam minggu enda ya. Iya, iya, ya. Maka bage pe kekelengen kami Putra Jaya Ginting mejuah-juah kita kerina, bage pe enda Tarigan nina mejuah-juah ras salam berngi si mehuli. Erida Ginting mejuah-juah, salam man banta kerina, bage pe Lita Zuspa, khusus man Pendeta Calvinsius, mejuah-juah pendeta nina. Iya, e maka enda me piga-piga bujur man bandu kam kekelengen kami si enggo menyapa bage pe melihat respon yang baik ya untuk melihat musyawarah warga sidi runggun enda gelah banci kerina kari sikap i tengah-tengah runggunta. Iya, siterusken ka, e maka man pendeta kami, Pendeta Calvinsius Jawak, kai-kai saja nge si harus silakoken gelah musyawarah warga sidi jadi ingan arih-arih muat si mehuli, kai si harus silakoken? Oke. Jadi musyawarah warga sidi enda bagian daripada tanggung jawab BPMR. Iya. Ma bage, jadi BPMR enda me pemimpin i bas sada-sada runggun. Iya. Jadi i je me batang belin, artina mehuli ras la mehulina musyawarah ngawan e, mbelin kal i bas arahen BPMR nari. BPMR e, bage. Adi ia pe la ingetna, enggo ndube perpulungen e pe la ingetna. Bage, nca bage. Pepagin pe dah kam bas perdalanen musyawarah sidi e. Adi BPMR na murah kena tensina. Lanai mehuli arih-arih e. Bage, bage. Jadi, e makana salah sada enda sasaran pelayanan GBKP tahun 2025, dewasa menerima perbedaan. Gelah i bas kita, maka perdebatan itu bukan sebuah persoalan. Sebuah aib, persoalan, iya. Tapi perdebatan itu adalah kekayaan. Iya. Ma aku me labo Superman. Kam pe labo ka Superwoman. Oh, iya. Jadi saling melengkapi kita je. Bage min kita ngidah bage. Maka pemenana ke lebe, BPMR na lah lebe, ia tuhu-tuhu ngidah gelah ngaturken, enda merupaken pesta iman. Pesta iman ya, pesta iman, ue, pesta iman. Kiniteken. Nah, jadi bujur Tuhan, enggo dalani kami sada tahun pelayanan, berekenndu kesempatan man kami. Iya, iya, iya. Dalanisa, bala bagi enda kita si bulan Maret 2025 enda. Bujur Tuhan, 2024 enggo dalani kami alu mehuli. La lit gegeh kengasupen. Endam, jadi sianggap min pelaporenta man Tuhan. Man Tuhan, ya. Man Tuhan, man Tuhan. Jadi, man Tuhan me kita ngelapor. Enggo sada tahun, ras ikut dia ngataken bujurta, maka em lebe, maka runggun gereja mpepulung seksi-seksi bas runggun, iya, pengurus PJJ, pengurus kategorial, bekali lebe. Oh, bekali lebe ya, Pendeta? Erban sistematika uga pelaporenta. Ya. Gelahna banci so bagenda la kari arahken meragam-ragam ka kari laporen e. Oh, iya. Adi bakari. Banci ka bage ya, oh, meros ka ia. Ih, ja laporen kena ndai nina. Ih, langa kakak sempat ka pe ketikken nina. Tulisina bas kertas isap. Oh, enda kari tamaken bas sektor tanah deh nina. Ma meros bage. Jadi, maka ning kami ndai, kerna si benahen ke lebe secara kinitekenta, maka enda pengataken bujurta man Tuhan, enggo sada tahun kami dahikenca. Iya. Si idahiken kami enda Tuhan. Enda, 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 enda. Maka bas je dah kam si pemenana kari ilaporken statistik anggota ngawan lebe. Statistik ya, Pendeta? Ue, statistik. Enda statistikna. Bage pe gelar-gelar pertua diakenna. Ya. Nah, ma bage rikut seksi-seksi runggun kerinana. Maka data statistik apa? Teremna si ngikuti kebaktin. Si pulung bas kebaktin, kebaktin minggu, kebaktin minggu. Adina bagian sektor-sektor kari, PJJ na si ngelaporkenca. Iya, iya. Tapi kita em kari sirekap, si bas momo rusura, je em kari si buat rata-ratana. Je em siperbandingken piga anggota ngawan. Iya. Piga ka si langa peridiken, piga rata-rata si reh. Maka Siban laporenna, je me kita istilahna sievaluasi. Kai kira-kira kendalana maka siban je evaluasi sementara lebe analisa sementara, kai kira-kira kendalana makana la reh bage umpamana. E maka kami pernah nge pengalaman kami bage, telu kali kebaktian dah kam. Jam 7 pagi-pagi bahasa Indonesia, jam 9 bahasa Karo, berngi ka pe jam 7. Si jam 7 pagi-pagi ras si berngi e, sepi denga paksa si e. Iya. Kenca evaluasi untuk si erpagi-pagi lah lebe, perban jam 9 anak KAKR e maka nterem. Jadi si jam 7 ndai uga nge enda bahasa butuh-butuhkah? Sebab si erpagi-pagi labo pemuda si reh, akap pemuda, iya, berngi nge ia reh. Iya. Berarti e pe ku bahasa Karo perlu e bage. Iya. E maka lit saran, kerja si evaluasi supaya ini dialihkan bahasanya. Si, iya, berngi pe ban bahasa Indonesia tidak usah lagi terlalu panjang. Iya. Bage dia model ibadahnya seperti ini. Perban kusidah, si nterem si reh i je pemuda, iya, bage. Bage-bage me maksudna per itemna, rikutken data enda, em si tampung. Iya. Jenari kari em si aloken tole nari masuken arah kerina perwakilan anggota ngawan. Iya, iya. Oh, si aloken. Sebab kita ma labo ngasup menganalisa kerinana. Iya, teman pe mampu kang ia menganalisa, me bage. Bage. Ia analisana. Jadi, enda me maksud kami, dalam musyawarah itu kita memberikan laporan yang akurat, evaluasi dan analisa, Iya. E maka arah si e si tampung usul-usul. Si tidak lanjuti pagi bas sidang runggun, oh berarti hal-hal apa yang perlu diubah. Adina memang runggun e, kerina sektor kari ngatakenca setuju ini diubah bahasanya atau diubah jamnya nina umpamana, e kari si evaluasi, iteremen ka ngatakenca mindo maka ubah nina. Maka Maka iputusken bas sidang, putusken bas sidang. Iya. Bage. Jadi enda ngatakenca kita ngergaken dahin si dibereken Tuhan man banta, maka bat si pertanggungjawabken, iya, bage. Maka labo kita enda lit si serta, kita butuh penampat i bas teman-temanta nari, Iya. ngidah peluang-peluang kai tole nari perlu si benahi bage. Iya, iya. Alu bage, adina seriuslah kita ngelakoken si bagenda rupana akap kami, ya, serius. Kuakap labo stagnan kerehen perpulungen e bage lalap. Iya. Aku tangtangna pe mbarenda jadi pandita tangga apa da kam tempatken. Iya. Tanggal 20, tanggal 30 November 2001 aku mulai vikaris. Kataken pe mbarenda je, bage denga je kehadiran nina, 35 ku 40%. Iya. Enda enggo pelayanan 21 tahun pe, bage denga. Bage denga ka. Bage. Jadi kita melihat GBKP secara global ya. Iya. Tapi ngidah kita da kam. Aku lit nge kuidah. Si serius ngelakoken si e, wah, meningkat nge pelayananna. Ras bagi nina ketua klasista ndai. Data perpulungen ma lit i je. Kita tidak akan pernah mengalami miss data. Data. Ya. Miss data. Enda ka megati bage, enggo dilo Dibata si anu nina, enggo ndekah ia ras anak-anak. Jadi, iya, teleponna janari. Anggotata kin e nina man bahanan ka sidang runggun khusus bage, iya, soal ka kita. Keluarga ndai pe enggo ka apa, tambah ka lanai ka ia terapun. Iya, bage maksudna. Tapi adina sidah je, masing-masing sektor mereken data anggotana si akurat. Iya. Pemana di kudali si man benahen, mis banci cepat teratasi. Jadi sektor enda pe semakin mediate ka. Mediate, bicara lit pe kari perpindahan misalna pertua ntah pengurus, banci ia arah data si enggo lit, bicara ntah la pe tandaina misalna, dan lu paling tidak ada data yang sudah bisa dianalisa. Lit si nulu-nulusa nina lah. Malah bagi, so kita enda bagi kata tandai serayan lah umpamana ya. Kita enda ma permakan. Iya. Tuhan Yesus enggo ban contoh. Pas karangkenna asuh-asuhenna ndai, 100 ndia asuh-asuhenna ndai, 99 enggo masuk karang, sada la je. Tadingken si 99 ndai. Darami, darami. Ja, iya bage. Iya. Enda megati ka kita bas perpulungen enda, kecibal perpulungen enda iban bagi layam-layam si tangke doli. Kadi kuan-kuan kalak Karo bage ka layam-layam si tangke doli nina. Bene pe la lit si ndaramisa, Iya. mombak pe la lit si nangkapsa bage. Iya. Tidak mau tahu, Tidak mau tahu, ya. Jadi, e maka Enam salah sada fungsina ya, bage, musyawarah. Iya. Jadi pendeta kam sebagai bagian dari moderamen, ngidahsa. Maka selama kita lah bas gereja ntah enggo ngelakuken musyawarah warga si di runggun enda, Iya. enggo nge tepat sasaran nge, ntah data si enggo ibereken enggo nge payo bagi si niarapken gerejanta, ntah uga selama enda bagelah. Payo. Kita enda ngerana, e kap adi konsep moderamen ma secara ideal ya. Iya, iya. Secara ideal, idealna. Sangat ideal. Sangat. Sebab e ning kami ndai, kalak Karo enda gia ma kerinana perlu iargai. Iya. Jadi, e maka ningen enda lit sada ban bas gerejanta enda memfasilitasi semua anggota jemaat musyawarah ngawan enda. Dah kam sistem gerejanta presbiterial sinodal. Iya. Adi presbiterial sinodal, majelis ngenca si bersidang. Iya. Tapi dengan adanya nilai-nilai budaya runggun ndai bas kita kalak Karo, ya kita adopsi salah satu dan menjadikan itu menjadi agenda khusus sekali setahun. Iya. I je kita ngergai anggota perpulungen ndai dan ini tepat sasaran. Ras pe bagenda, adi kami ngidah, bahkan alu kelengkapan data-data ndai, i je mbayak runggun e. E jadi referensi man bana pagi nusun program ras ngidah kai kebutuhan jemaat. Iya. Megati kita enda, adina la si pake acuan data musyawarah ngawan enda i bas nusun program, gagal programta, sebab bukan yang diminta bage. Oh. Syarat utama dalam membuat program ma, karena itu menjadi kebutuhan. Iya. E kap maka piga-piga kali GBKP-nta gagal, makin e kebutuhan jemaat. Iya, ya. Ban jemaat menjadi pelaku aktif ninta umpamana. Nah, jadi belum itu. Tiap-tiap tahun ganti. Berganti. Itu kami lihat ya, maka harapan kari ku lebe, biarlah dia satu fokus tema, tapi dengan pengembangan yang selalu terlihat, Iya. terlihat dari tahun ke tahun. Tadi ngerana kita kerna keluarga, jadi keluarga enda kai kin nilai-nilai kai kin si perlu mentanamenken. Tapi tetap berbicara tentang keluarga, umpamana. Iya, bage ya. Jadi, enda bilang sangat efektif. Sangat efektif, ya. Adi si dilakoken musyawarah ngawan enda, sebab i je me inganna kita menampung semua saran dan usul. Jenari himbauan, ma enggo ndai si himbau lebe PPMR, gelah serius. Anggota ngawan pe bage ka, ula ka la gentleman. Maksudna la gentleman, ndai bagi renungen si nipeseh Pandita Tarigan ndai, bas renungenna ndai. Belala kal kalak nina ngeranai la bas, darat ngeranai. Gua me kap ndue. Bagi tempa kita la sada keluarga, bagi nina pendeta ndai ya. Ue. Jadi, adina ngidah kita, ngataken jadi enggo mehamat kalak man banta, kai dage sura-surandu nina. Iya. Mari sisehken bage. Iya. E kang tanggung jawabta pe selaku anggota ngawan bagelah. Sebab dikune, sebab bage kal pemahaman si idah kami rendah denga memang. Akapna kai pe program e, runggun ah kin erbahani. Namun kan ini yang menjadi persoalan. Runggun ah kin erbahani. Jadi, banci kak ndulai ban runggun, adi la lit usul bas ia nari. Iya. Bage. Jadi, ma runggun timena ka nge. Mari, peseh dage sura-surandu nina. Jadi, enda me ateta. Kita harus muat bagin, berpartisipasi, sicidahken enda arah musyawarah ngawan enda. Maka, adi BPMR enggo ersikap, kita pe anggota ngawan perpulungen harus ersikap. Ya. Iya, jadi si idahndu pe arah laporan si ibereken BPMK-ta sehubungen ras musyawarah si di runggun enda, enggo nge sesuai ras sistematika si pengidahndu lah kam sebagai moderamen. Iya, mbue denga langa, tapi si apa ya lah, si serius e. Serius. Si serius e tetep tahun nge enda lit peningkatenna. Jadi, bagi kata ndai, tahun si nderbih ya agak terlambat. E maka dalan erlajar ka tahun ke depan diperbaiki. Diperbaiki. Bage. Jadi, adi rata-rata lah si serius nikap laporan, alu si baca saja laporenna, enggo sieteh kuga runggun e. E maka aku tetep masuk ku sada runggun, e nge lebe kupindo ku sekretaris. Apai menandai sa ia, ue. Laporan. Entah si lapor musyawarah si dita. Are-are aku baca. Erlajar ya. Jadi sada masukan kang enda ya. Iya. Man para pendeta-pendeta ya. Pandita. Iya, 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 betul. Baca, kita selalu berbicara dari data bage. Iya. Sebab bage enda adi la arah data, subjektif kal kari cakap. Iya. Malah bagi kita masuk pandita ku je, memang bage. Iya. Ngerana ras salah sada anggota ngawan A. Si sori yang ngenen pandita si mbarenda, si mehuli turi kena. Iya. Tapi si lang pandangina. Iya, banci ka. Tapi man BPMR pe bage ka. Kamu la keri bage, pendeta siwah bage, bage, bage nina. Maka ya sah-sah saja itu, tapi aku tidak pernah menjadikan itu referensi. Iya. Data. Data si lit, ya. Data. Maka ntah si ningku man sekretaris, melihat denga je lapor musyawarah ngawanta. Ya. Maka baca. Iya. Minimal 70% sipahami keadaan runggun e. Keadaan runggun, ya. Bage. Oke, iya, iya. Maka iakap kami pe guna pembinaan-pembinaan nandangi pertua diaken, pengurus PJJ, bage pe pengurus kategorial kerinana, arah data ndai, banci kita ngenen je. Kuga tingkat keaktifan Mamre, Moria, kai kerinana, bage arah data. Kita berbicara dari data lah, bage. Iya, iya. Oke, jadi enda me situhuna Enda momenna, momenna, ya, mengumpulkan data ndai. Iya, ya, si fasilitasi ngawan enda, lit atena inspirasina turikenna. Je si fasilitasi. Pemuda ndai nindu ndai bagi Permata ndai. Iya. Mari nakku, je ndai turiken ninta. Bage. Maka idah kami enda momen si banci si fasilitasi nandangi kerina anggota untuk menyampaikan masukan-masukan. Masukan, masukan, ya. Iya. Ya, bujur, Pendeta. Maka man Pendeta Adinanta, selaku kam Ketua BPMK, uga nge pengidahndu terkhusus bas Klasis Sinabun, kerna perdalinen musyawarah warga sidi runggun, enggo nge tepat sasaran baik secara waktu, bobot dari laporen, sistematikana, kerinana, sepengidahndu. Uga nge enda, Pendeta? Iya. Jadi, sepengidah kami sedekah enda, kerna bobot laporen lenga bo, ya, bagi si niarapken secara umum. Iya. Tapi piga-piga runggun bagi nina Pandita ndai, si enggo mehuli untuk tahun-tahun berikutna rehulina idah bage. Dingen persentasena bas klasista memang minim dengalah dari 33 runggun kita. 33 runggun di, ya, Klasis Sinabun, Klasis, ya. Sinabun kurang lebih lima ku pitu denga nge si adi nen persentasena si cukup mehuli lah bobotna pelaporen e. Lit deba bagi ninta ndai, mon-mon lah ka ketik pe, tulis tangan. Tulis tangan. Lit ka kurang-kurang ka, je ka laporkenna. Oke. Kenca bas musyawarah, terpisah-terpisah laporen enda, iya, je lit, sanga musyawarah, lit je ka ningen. Oke. Kenca adi kita ngerana kerna musyawarah situhuna me perkembangan pelayanenta. Labo soal kas saja, melulu soal sen lah. Keuangan, ya? Lit deba laporenna hanya melulu soal keuangan. Keuangan, bage. Yang dulu enggo rubah. Yang enggo saling, ya, iya, saling koreksi tidak, kai segala macam, bage. Iya. Padahal melala denga si man laporenken. Ini bukan pertanggungjawaban. Iya. Tapi menampung saran dan usul, mengevaluasi bersama. Evaluasi. Oke. Iya. Tapi penting, Kang, laporan keuangan diitamakan. Penting, sangat penting. Penting, ya. Keterbukaan, bagi transparansi, tandai. Nilai transparansi. Iya, iya. Iya, tapi ini dalam rangka kita mengevaluasi, ya, bukan pertanggungjawaban. Saling mengisi. Atau memang e nge si erbahanca kita selama enda bagi, memang ini adalah laporan pertanggungjawaban bagi kepanitiaan enda. Maka bage denga mungkin, ya. Ya, adi nen memang, ya, mungkin nai pe merenda, mungkin sada sisi, maka ikataken, maka berubah nge, merenda sidang. Iya. Sidang. Merenda sidang ngawan, ya. Ninta. Sidang berarti lit keputusan, tapi je berdebat kai segala macam. Tapi kita me enggo berubah gundari. Iya. Enda pe istilahna enggo musyawarah warga si di runggun. Iya. Bage. Jadi musyawarah ni batang belinna si ban kita, arih-arih mak si arih-arih, arih-arih mak si mehuli. Iya. Labo kita menghakimi. Iya. Entah pe mungkin melala kekurangan pelaporan bas sada tahun enda, lit program misalnya la terdalanken. Bukan berarti harus di situ wadahnya kita menghakimi, tapi mengevaluasi. Kai kira-kira erbansa kendalana, maka la terlaksana, entah mungkin kita banci mereken usulen tambah timna atau ban kalah program si lebih banci, ya, menarik, entah mungkin melibatkan melala perpulungen, misalna bage. Jadi, mbue nge gereja berkembang arah dasar usulen bas musyawarah. Usulen. Iya. Ngawan. Jadi nina, kami enggo nterem kal sektor kami ah. Guna imekarken min. Iya. Enggo galang serunggunta enda nina, tah dua runggun si ban nina. Ya. Maka besada kute dua ka gereja. Dua ka. Bas kutanta enda me rata-rata kita ngeria pola nina umpamana. Lampas kal perlu kami, adi terlambat kari ulanai sikap nina. Iganti misalnya, adi ya. Jam 8 ban umpamana. Iya. Jam 10 lah siban. Iya. Nina, adi kan matawari, je nggo dung kami ngeria nina. Berubah ka, iya. Si bage kita butuh, bage maksudta. Iya, jadi kan ngawan e, ya. Pegancih-gancih min kam pertua diaken e reh ku sektor kami. Sektor. Ya, macam-macam bage lah. Bagi Permata DKP umpamana. Tep-tep kami pe lit min pertua diaken si dampingi nina ka, ya. Banci masuk kena. Anak-anak pe ngelap, dah kesah kena arah guru KKR. Lengkapi alat peraga kami, nina. Iya. Umpamana. Iya. Jadi arah aja yang masuk-masukkan ya, Pendeta, ya. Iya. Iya, jadi ndai tersinget kam, Pendeta, maka sekitar pitu runggun, iya, lima ku pitu runggun si enggo, ya, ngasuplah erbahan laporan enda sesuai dengan sistematika, ya, si itawarken. Jadi, ntah lit nge enda si bakal ilakokenlah untuk ku depan enda, ya, untuk piga-piga runggun, apakah ntah ibahan pembinaan uga carana erbahan nusun laporan ras si debanna, ntah enggo lit ilakoken kerna si enda, gelah sikap kerina, ya, bage. Jadi, kerna contoh laporan, formatna, ya. Formatna, enda enggo lit piga-piga bas kita, ya, si enggo si pitu ndai lah misalna, enggo si arsipken bas, iya, klasis. Jadi memang sedekah enda adi sekretaris runggun lah misalna, ia agak rajin ka ku kantor, banci bukana arsip ndai, paling tidak kami bas wilayah pendampingan ndai, iya, si usih-usih lah. Iya. Si mehuli e bage, si mejile men usihen bage. Jadi kai kendalana tentu, SDM pe perlu, ya, kena penyusunan format, terus, iya, bagi pengalaman mon-mon serahken kerina man pandita ngenca, ntah pe man vikaris, ntah vikaris, detaser. Detaser, ya. Ya, padahal labo min bage mehulina, ya, kerina duduk bersama, erban laporan e, merangkum bersama, gelah bicara seh pagi musyawarah, sama-sama memahami dan, ya, ngenen bahwa laporanta endam, lit kang mungkin kekurangan denga, bas kekurangan e untuk tahun berikutna pagi, si pekena ka. Bage, misalna enda musyawarah kita bas tahun 2025, pelaporan 2024 nih, bage. Bage. Iya. Untuk 2026 pagi mungkin erhulina ka, ya. Erhulina ka. Adi memang, ya, kita ngusi-ngusi si mehuli ndai, bage. Tapi adi stagnan kita, ya, bage pe enggo banci tempa bahasa si e, ya, tidak akan ada perkembangan, iya, tapi paling tidak, ya, kita mau belajar, adi contoh si mehuli, ya, usih-usih lah bage. Tapi bicara program pembinaan dingen, ya, lenga bo secara khusus kal untuk secara khusus format lenga, ya, enda. Tapi ikataken enda contoh bage, enda enggo mehuli akap kami, lengkap ia formatna, iya, adi bagi nina pendeta ndai, ya, enggo gesa pe enggo sikap, lanai mesera. Mon-mon la kali halaman pe. Mon-mon jala pol, ban tulis tangan ndai mungkin ya, pendeta, ya. Kali, iya, bage. Jadi memang menarik kal jadina adi ikemas, ijadiken format si mumpuni akap kami. Jadi justru kita berangkat dari situ saja ketika lit pergantian, iya, kerna regenerasi, entah mungkin periodisasi BPMR, entah pe pandita si melayani bas runggun e, jadi acuan si mendasar ke, mendasar, ya, untuk banci ipake. Iya, adi laporan e mumpuni, lengkap bage bobotna ndai enggo lit, pasti memudahkan kita berangkat dari sini. Jadi enda sebagai harapan kang ya, akap kami ya, harapan kam lah sebagai ketua BPMK bas Klasis Sinabun, maka gelah kerina runggun pe tuhu-tuhu banci mempersiapkan laporan dan isinya sesuai dengan si iarapken i gerejanta ya. Jadi mungkin tah banci kang enda tole ka nari kai akapndu, harapenndu lah sebagai ketua BPMK selain si. Ya, adi banci memang bagi awal ndai panditanta menjelaskan laporan ini enggo harus isusun sada bulan misalna, ya, sada sebelum bulan. Kenca enggo iverifikasi, laporan enggo isusun, isehken ku sektor-sektor, PJJ me bage, bas PJJ lit ka min sada kali tah sada waktu kesempatan si iaturken pengurus PJJ ras serayan bas PJJ, bas sektor bage, untuk menampung adi memang hanya keterwakilan kari si iutus ku musyawarah. Musyawarah, ya. Tapi adi kerina lah, labo dalih, tapi persada min pengidahta kerna laporan e, ras persada ka soranta untuk nehken usulan kai me enda bas sektorta nari, gelah la kari bagi ninta ndai mon-mon jumpa bas musyawarah, mon-mon banci ya hanya meraba-raba enca muter-muter kari. La dat kai intina, ya. Intina, waktuna pe lanai kari efisien akap kami, sebab mekatep musyawarah pe mon-mon soh ben bage. Buka si jawapen je bage. Oh, jadi maka semal nge bas laporenta e, maka labo perlu soal buena kelebe. Contoh, batang-batang belinna saja. Batang belinna, ya. Seumpamana, rata-rata si reh ku kebaktian Minggu. Ya. Ma bage, rata-rata. Si ban umpamana 100 kalak ninta. Padahal ia lit 300 anggota ngawan. Iya. Jadi, balik evaluasina. Kai kira-kira maka ise ngenca bage. Ya, mula lasa saja je banci faktor. Ya. Banci keadaan gerejata pe labo bersih. Ya. Nipi upar pe banci kang je rasar umpamana. La kena nyaman. Ence pertua diaken pe la, la sikap mungkin kai, ya. Terlambat. Terlambat. La ka lit si ngalo-ngalo. Ia ngalo-ngalo, ia ka si man alo-alon. Si ermomo pe banci ka rawaina ka anggota perpulungen. Sektor Judea la nge seh laporna. Ja, nina ka je. Perlu man evaluasi. La nyaman. Iya, iya. Banci faktor si e. Adi si e enggo kerina sikap, umpamana, kurang keterlibatan anggota ngawan. Iya. La lit si ban jadwal si ngalo-ngalo. Pegancih-gancih min ban, iya, song leader, saja lalap, umpamana. Tambahi misalnya. La ngelibatken kerina anggota ngawan. Si ngutip kolekte pe, saja lalap, umpamana. Padahal anggota perpulungen banci pegancih. Mbue saja analisata banci. Iya. Iya. Jadi, em si laporken. Jenari, rata-rata nehken persembahan. Bagian perpuluhan, iya, umpamana. Kai faktorna? Ma bage, iya, la nge lit pengangkan. Ma bage, la banci ka bage. Berarti la nge lit pengangkan ndai, saranta i je, lakoken seminar teologi persembahan. Iya, umpamana. Bagena, ya. Adi bas serayan nande sidah kendala ndai, perlu ilitken pembinaan ndai pertua diaken. Iya. Teologi panggilan. Iya. Bage, bas saranna. Jadi, iya, iya, harus nge lit si e bas kita musyawarah enda, gelah si sampati anggota perpulungen ngidahsa, langa adi la lit si e, la lit alat bantuna. Agak susah ya, agak Pendeta, susah. Ya. Jadi, lebe ogena. Iya. Ipayo kata nenda nina. Likuni lit bas ia tambahenna, em si dimaksudken kita saran usul. Iya, iya. Em masukkenna kari kerinana. Bage pe kehadiran bas PJJ, PA, PA, batang-batang belinna saja lebe bage maksudta. Iya. Langa padahal lebe kal mendetail kerna perdalinan TK-ta, perdalinan PAUD kai kerinana. Iya. Bage batang-batang belinna bas prosesna kari, sibenahi ka. Ya. Bage. Ya, ya. Jadi enda pe sebuah harapan kang enda ya. Iya, jelas. Pendeta, ya, untuk tahun 2025 enda. Pas bagi materi apa, tema khususta, arih-arih si mehuli enda. Iya, arih-arih si mehuli. La kin mehuli la arihken. Iya. Bage kata kuncina. Adi kita teta cerban. Kata teta kata gung, iya, bas gereja enda, iya, ngerti manca kalak maka nakisat, bage. Maka edam si fasilitasi, iya, mari, kai sura-surandu nina, iya, bage nge kata. Jadi, sitik masuken dahndu, gambaren, bas runggunta GBKP Berastagi Kota, menarik akap kami, ia, kerina sektor, 2 bulan sope lenga musyawarah, ia runggu ka. Bage, bage. Runggu, bage jadi, banlah PJJ kami bage, "Pendeta, kita runggu jenda ya, reh kam. Bage. Labo seri ras wari PJJ me banci kam reh." Iya. Jadi aku pe, payo ka nge me ateku. Jadi ije kita ngerunggui enda si jadi kebutuhenta, bagenda sektorta, bagenda ateta iusulken kai nari siakap. Iya. Jadi lit kam 2-3 jam kang runggu. Ayo, ayo. Untuk, kuai gelarna ya, untuk menyampaikan. Jadi la meros kita Ekap ndai untuk, teroge kami, iya, bas chattingan temanta, uga nge pelaksananna nina. Jadi, enda me lebe dari segi pelaporan ndai lebe. Enggo sikap, e maka usahaken, enggo latih siakap erban laporen, lo ka kari ogena, bage. Jadi, enggo dung laporen e, bereken kesempatan bas sektor masing-masing, dua kali PJJ berturut-turut, e man bahasan. Iya. Bage, gelahna tuhu-tuhu ersikap. Enda la enggo latih siakap. Ogena pe la. Si ngoge pe. Maka kondisikenlah. Iya, iya. Sekalak saja ngerana bas PJJ, adi terbanca bas wari si deban la PJJ, je ilakoken, ya. Tapi harus bas PJJ, perban sibuk ka kerinana. Sekalak saja si nuriken pengejap, si erban kebaktin, model kebaktin. Kecengku dung, mis bahas. Mis bahas, iya. Setengah lebe ninta, minggu si reh ka. Kumpulken si ndai kerinana, utusenta ndai mabasa. Bage. Janah enda lit sada penungkunen enda bas kekelengenta, ntah banci kang enda kari sekaligus kari dari segi, dari kam moderamen bage pe kari ketua klasis. Jadi bagena nina, jadi bobot laporan dan sistematika yang baik untuk musyawarah seperti apa nina. Jadi ntah adi ku sidang majelis klasis me enggo lit e. Moderamen sudah memberi ya, begini formatnya. Adi untuk musyawarah warga sidi runggun, tah banci kang enda pe. Pe banci kang si sebar ya. Si sebar. Sebab lit pemindon bagena berarti me bantu ya. Enda mungkin berbeda-beda. Berbeda-beda, payo kang enda ya. Enda masuken kang kari memang untuk, Betul. Tapi gambaran umum saja. Iya, gambaran umum, silakan. Gambaran umum. Tentuna lebe kata penaruh, ma bage. Kata penaruh. Kata penaruh me merupakan kata sambutan penaruh i bas ketua BPMR. Iya. Maka bagin si pemena ia laporan umum. Laporan umum. Iya, laporan umum. Jadi tentuna bas laporan umum enda, enda ninta gelar-gelar pertua diaken bas kira statistik. Statistik serayan. Ya, serayan ya. Nah, maka gelar-gelar anggota ngawan. Iya. Anggota ngawan. Lengkap ya kerina piga sektor kin kita. Iya. Nah, maka ku bagian persekutuanna. Iya. Dari tugas gereja ya. Tugas gereja, laporken. Jadi banlah bagi bas persekutuan ndai, uga laporan Mamre, Moria, kategorial kerina bagelah, kategorial. Maka uga ka laporan perdalilen kebaktian Minggu. Ya. Kebaktian Minggu. Maka ku bagian kesaksianna ka. Kesaksian ya. Program-programna ka je, uga ka perdalanen PRT tata hari, iya, kai kerina. Si masuk ka ia ku seksi-seksi ndai kerina secara umum bagelah. Secara umum ya. Maka ku diakonia. Ya. Perdalanen diakonia. Datana, piga si idilo Dibata tahun ndai, piga ka si sakit, si ras si debanna kerinana. Elah lebe dungi soal laporan umum, bagian umum ras Tritugas gereja. Maka keuangan. Keuangan ya. Keuangan. Maka terakhir ke daftar inventaris. Inventaris. Ma perlu melaporan ke daftar inventaris, ka transparan. Jadi, em kari bas dung laporan keuangan ndai lampirenna inventarista. Maka laporan verifikasi, verifikasi mendampingi. Nah, em sisah kemengawan, idahna kerinana. Bage. Jadi untuk kategorial, runggun misalnya, masuk ku koinonia ya. Uwe, bas koinonia lah, iya, bas persekutuan. Jadi enda situhuna enggo mi banci kari lakoken bagelah ya, i tengah-tengah big data ni, big data ya. Maka ningku ndai, saja sioge, enggo sidat gambaran, gambaran runggun uga perkembanganna. Iya. Jadi, i jenda pe lit kang masuken enda i bas kekelengenta, Yusuf Artanta Sinulingga. Ya. Jile kap kami enda, usul nina kerna persentase perpulungen i bas tep-tep runggun. Ndai enggo ikataken ndai ya. Bage pe, seh ku kerna peningkaten pendapaten i bas runggun. Iya. Enda pe enggo ndai sikataken janah enda mejile kap kami kenca enggo ilakoken ras pe iidah kai nge enda hal-hal si penting, misalna enda ikatakenna, oh, perlu kursus man pertua diaken, ndai enggo sikataken, misalna ya, adi enggo sieteh kai persoalenna. Jadi, enda kap kami jadi nambahi wawasen kang nina. Jadi, ngatakenca pe man banta, ya, enda jadi topik si menarik kang ya untuk si bahas ya. Laporan te labo hanya sekedar laporan data, tapi lit kang kari si banci lagi gedang-gedang si evaluasina. Evaluasi. Si evaluasi. Iya. Engkai maka bage ngenca capaian, ras kai saranta ku lebe enda. Iya. Jadi, sope langa anggota ngawan kerina mereken saran, runggun gereja nggo erban saran leben. Iya. Sura-sura kami nina. Umpamana, sisaranken umpamana, erkiteken pertua diakenta nterem sibuk kal dahinna, so lit kak bage perpulungen e. Iya. Ia 20 jabu ngenca. Iya. Pilih me pertua diakenna telu. Iya. Tapi si besi telu e, lit sada tading i luar negeri, lit i luar kota, iya, tugas. Payo, payo. Ma perlu lit e, maka saranken kami gelah tambahi sada-sada sektor, nina umpamana. Iya. E lebe sarankenna. Enggo payo. Banci kari perpulungen la terukurisa ku je. Payo. E maka kita lebe mereken saran usul. Iya. Selaku BPMR, pertua diaken ndai umpamana, mereken si e, nen perpulungen ndai. Dikudili kada mentambahen saran e? Jika, tambahi ka, ya. Malah si keri kal, adi kita kerina nganalisa bage. Iya, jadi bagem kepeken i bas perdalinen pelayanan gerejanta. Iya. Jadi, enda pe jadi sada kekuatan kang ya, di tengah-tengah maka perpulungenta. Adi kami ngidah, mudra mendekam. La kin lit keseriusen pe diakapken musyawarah ngawan e, maka labo sieteh kai si man pekenan bas runggunta e. Iya, iya. Lang adi enda saja kita serius, adi ibaratna dokter ndai mendiagnosa pinakit, iya, dat pinakitna ras tambarna. Iya, ayo. Enda lang. Balah bagi contohna, e maka aku dari sada sisi, musyawarah ngawan enda kuakap bagi kita ertambar. Ma orati dokter. Iya. Jam sui, iya, enggo piga bulan, kai enggo pandu. Weh, ma iya. Situriken, lang adi kem saja kita lalap, sungkunna pe. Dokter enda pe bingung. Iya. Bagi kang kita pe. Salah tambar kang. Salah tambar. Kecuali dokter hewan. Oh. Dokter hewan me lo terperkuani kadu lembu ah. Harus pakai feeling ya. Cek darah. Cek darah. Cekna kotorenna. Ya. Bage pe matana kai kernana, kucuba ke lebe si e tena. Ya. Perbalawan si ercakap-cakap. Enda banci kita cakap-cakap. Ue, e pe, ma angkana ninta je rusur. Iya. La si angkan me dage. Angkana nge ningen. Jadi, maka berbenahlah kita. Ntah apai kita enda si megi selaku pandita, bage pe pertua diaken khusus BPMR. Iya, ayo. Mari ula meroso ula mekarus nikapken musyawarah laporan ya. Ya, benar. Jenari adi enggo ka maksimal ka serayan Tuhan ikapkenca, kita perpulungen enda pe siapresiasi ka, bage, ya, siregai ka, ayo, bage maksud. Ayo. Meherga kal kita muat bagin bas dahin gereja, bage me maksud. Iya, bujur. Pendeta, ya, ntah lit denga masuken i bas kam sehubungen ras musyawarah warga Sidi enda? Iya. Jadi, rikutken percakapenta bas wari si sendah, tentuna harapen kami lebe khusus bas wilayah Klasis Sinabun. Ya. Enda tuhu-tuhu kari jadi sada persiapen lah, ya, man runggun-runggun guna nikapken musyawarah enda alu mehuli. Rikutken percakapenta ndai pe, enda mbelin kal situhuna ulihna kari. Ya. Adi ilakoken alu payo, alu mehuli, pelaporen e pe kerina lengkapi, janah adi nen kami perkembangan bas wilayah Klasis Sinabun, si serius lah ia, si serius e mejile, bagenca tambahenna memang pengalaman lit kang enda ngerapel. Ula kami ngerapel. 2 tahun lah ia, persadana kerina laporen. Makana enggo gulut nge situhuna. Enggo ngongkar-ngongkar kayu buruk kari. Uwe, terjadi me bagenda ndai, jadi perdebat ras debanna. Tapi enda kuleb enda enggo mulai enda. Klasis Sinabun berbenah, ya, untuk si enda enggo ingatken kami ka pe, tetap man BPMR, maka enda amanah tata gereja. Iya. Si mindoken gelah ibahan sekali dalam 1 tahun. 1 tahun. Ya, tentuna, BPMR me enda sebagai penanggung jawab, iya, guna ngelitken musyawarah enda. Kami pernah kang tersinget kami ku BPMR, amin lagi la tercatat bas tata gereja. Oh. Ya, adi la bandu situhuna kam perlu. Ikep-kep nge bage saja. Oh, bage. La ka bo lit bas tata gereja, hanya enda himbauan lah. Bage mbelinna situhuna tanggung jawab harusna untuk bage. Melaporkan ya. Iya. Tapi enda lit nilai teologisna je pertanggungjawaben teman Dibata. Uwe. Enda kuda kami Tuhan, bujur bereken kesempatan. E maka kulebe enda kami ndekah si mendahin pasu-pasu nda kami bagi. Iya. Setahun kulebe enda ninta. Janah si terpenting bagi ninta ndai gelah efektif kal waktu musyawarahta, antar sektor e pe harus erban runggu kalah ia bas sektor. Sebab mon terjadi si enda ngusulken A misalna, orang sektor sendiri pe kari beda ka bage. Padahal ndai apai nge si payona bas sektor si seri e. Beda pendapatna bage. Justru enda me jadi agak memakan waktu ras persadana lebe, persada lebe ari. Termasuk kami memang majelis runggun, majelis jemaat, ya ula kami ya si nungkuni ka mulihi, erbansa gedang ka, tapi justru harusna ya kerina BPMR ras majelis jemaat ngawan kini. Ue, ngawan nge, dan kita majelis ya harus memang nehken laporen, format laporen ndai si lengkapi. Maka bagi nina pendeta ndai, bas laporen ndai pe situhuna arih ka kita majelis. Usulenta kai, evaluasinta kai. Terbuka saja memang, adi memang lit kelemahan, ya jujurlah, akuilah bas laporen e bahwa memang kita punya kekurangan juga, ya. Janah tentuna lit ka nge enda kari bentuk tanggung jawabta, engkai maka la terdalanken misalna. Ya, si ban bas enda me lanai gedang, lanai itembak perpulungen e kari. Atau malah iya, majelis e kah nembak BPMR, nah, ula kami je saling tembak. Sebab ninta ndai musyawarah, ari-ari muat si mehuli. Pasti lit kekurangan. Perdalanen pelayananta sada tahun, tapi bas kekurangan e uga pehuliken bage bahasanta, kuakap. Endam sitik tambahan bas kami nari. Ya, arah perjumpaan BPMK. Jadi enggo kuakap kita si tungtungken kerina ya, si jadi harapenta bage pe pengalaman si selama enda. Jadi enda lit nge enda piga-piga masuken pe ya i bas respon i bas piga-piga temanta, i bas temanta nari Lesta Dimansen Tarigan ngatakenca melawan cakap bas kenyataanna laporen e dung lenga sempat terbaca ngawan e alu mehuli enggo seh waktu sidang. Labo sidang ya, musyawarah ya. Musyawarah, ya. Jadi intina BPMR ula mekarus erbahan laporen ia. Jadi ndai pe enggo situhuna ijelasken. Ndai pendetata duana ngatakenca sebulan sebelum musyawarah kita sudah memberikan, BPMR enggo mereken laporen. Jadi dalan persiapken enda labo ka bias situhuna sebulan situhuna ya. Iya, jadi enda pe jadi masuken kang man banta kerina, terkhusus para majelis runggun ras BPMR untuk nikapkenca tetap semangat ya kerina BPMR untuk ngelakokenca kerna dahin musyawarah si di runggun enda. Jadi man banta kerina, kekelengen Tuhan, perpulungen i ja pe kita ringan, adi inen kami ndai responta enda, kita dari berbagai-bagai tempat enda, lit Kupang nari, lit ndai Kalimantan Barat ya. Kalbar. Parindu, ya, Parindu. Lit ka perpulungenta i Samosir, ndai lit ka enda, ngatakenca maka i ja pe kita, pergumulan kita satu juga mengenai musyawarah enda, musyawarah si di runggun, maka si persiapkan enda alu mehuli, masuken-masuken ndai bas panditata, enda pe banci sidalanken untuk kiniulin kari ku pelayanenta terkhusus untuk musyawarah warga si di runggun i bas tahun 2025 enda. Jadi bujur man bandu duana kam, pendeta kami, Ginting mergana, i bas waktu si banci sipakeken, paksa enda kita arih-arih, ercakap-cakap, si mehuli untuk dahin musyawarah warga si di runggun. E maka, i bas paksa enda pe kami ngataken bujur man kekelengen kami si enggo mendukung acara podcast GBKP enda. E maka kekelengen kami Pertua Alfredi Ginting, Bapa Alniko Ginting. E maka Pertua Bapa Harpan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, naras Insinyur Julianus Ginting Suka, Wage Ginting Manik, bage pe Andrianus Barus, ras kekelengen kami si debanna bujur i bas partisipasindu, Tuhan si masu-masu. Maka i bas paksa enda, bagenda me kerna podcast mengenai arih-arih muat si mehuli, terkhusus i bas mempersiapkan musyawarah warga si di runggun. Tuhan si masu-masu kita kerina, selamat malam. E maka man kam pendeta kami, Jawak mergana, babandu bas pertoton penutupta. Mari dage kekelengen ni Tuhan ras kita ertoto, bas ngujungi podcasta berngi enda, ertoto kita. Ersemulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan. Ertoto kami, i ja kami kerina enggo ersikap, i bas arih-arih muat si mehuli, i bas perdalinen musyawarah warga sidi Runggun 2025 enda. Tuhan si masu-masu kerina serayanNdu, pandita, pertua diaken, badan pekerja majelis Runggun, bage pe perpengurus perpulungen, perminggun, bage pe kerina anak-anakNdu ngawan-ngawan ni perpulungen ersikap. Enda me dalan kami ersada, sisampat-sampaten, siajar-ajaren, i bas majekken kula ni Kristus. Bujur Tuhan, i bas anak-anakNdu si enggo atan muat bagin i bas podcast bas berngi si sendah, pendeta kami Yandinata Ginting, Ketua Klasis Sinabun, bage pe anak kekelengenndu, pendeta kami Hana, Beru Surbakti, Tuhan masu-masu jabuna, kesehatenna, pelayanenna, malem ate kekelengen kami enda i bas ngelai Kam saja. Ertoto pe kami secara khusus kerna keluarga kekelengen kami Pertua Alfredi Ginting, Pertua Bapa Harvan Sinurat, Naras Insinyur Julianus Ginting, Wage Ginting Manik, bage pe Adrianus Barus, si tetap setia ncidahken muat bagin, mbebarken BeritaNdu si Meriah, mendukung program-program podcast arah unit Varia enda. Bujur Tuhan, sirang kami arah podcast bas berngi enda, pasu-pasu kami, temani kami. Bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Amin. Ya, salam sehat, mejuah-juah banta kerina.